Дьиэ кэргэн олохпут уйгутун оҥорор уопсастыба биир сүрүн тутула. Оттон дойду сайдыытыгар улахан оруолу киһи ылар. Киһини үтүө санааҕа, киэҥ билиигэ иитии эмиэ дьиэ кэргэнтэн саҕаланар буоллаҕа. Тапталга, өйөбүлгэ иитиллэн тахсыбыт ханнык баҕарар оҕо үтүө санаалаах киһи буолара саарбахтаммат. Тыа сиригэр хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ төрөппүттэр оҕолорун үлэҕэ уһуйан иитэллэр. Оҕо кыра эрдэҕиттэн киһи айылҕа сорҕото буоларын билэ улаатар, сиэри-туому иҥэринэр. Биһиги устар бөлөхпүт Өлөөн биир маанылаах, элбэх оҕолоох ыалыгар Гоголевтарга ыалдьыттаабыта. Ийэлэрэ Татьяна Викторовна эбии үөрэхтээһин педагога, Арассыыйа худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ, кини дьиэ кэргэнин туһунан кэпсиирин истиэҕиҥ. Биһиги бу Гоголевтар семьяларыбыт 2007 сылтан холбоһон ыал буолан олоробут, түөрт уол оҕолордоохпут. Улахан уолбут Дамир, орто уолбут Саша, Никита уонна хаамай кырабыт Олимпий. Улахан уолаттарбыт биһиэннэрэ спортсменнар. Легкая атлетика, мас тардыһыы, футбол эмиэ дьарыктана сылдьыбыттара. Вот. Улахан уолбут онус кылааска үөрэнэр. Сашок биһиэнэ ахсыс кылаас. Онно бу кыраларбыт детсадтар. Түөрт, икки саастаахтар. Бэйэбит отто кэргэним аата Александр, ЖКХ үлэһитэ. Операторынан үлэлиибин. Бэйэм отто туох творческай киһи буоламмын педагогунан үлэлиибин иккитинчи ыллаахтын. Оҕону эбии үөрэхтээһиҥҥэ. Ол онтубунан бэйэм идэбин барахпакка дьиэбэр да буоллун, үлэбэр да буоллун барыта тугу улахан эйгэни уруһуйдууру, истэнэри, муоһунан уһанары барытын тутта сатыыбын. Илиһин оҕолорум үлэм өттүнэн эмиэ элбэх конкурска кыттыбыттара. Бэйэм кыра эрдэхпиттэн истэнэр буоламмын туохха элбэх выставканы кэрэйбитим, Москваҕа сылдьыбытым, республикаҕа хаста да сылдьыбытым. Ол элбэх выставканы кэрийэммин член Союза художников России туох ылбытым. Нагруда туох аат ылбытым, знак ылбытым. Ол кэнниттэн 2012 сылтан биһи сувенирнай изделияҕа хоббибытын барахтыбыт, бары семейно. Папабыт биһиэнэ ол үлэбитигэр көмөлөһөрө диэн Муос быһабын. Мас. Муос мас быһар. Аха, онтон биһиги киэргэтэн, эбэн, хайаан элбэх тугу сувениры выставкаҕа туруора сылдьып Москваҕа бэйэтигэр ВДНХ-ҕа буолбута. Аха. Ынырык элбэх дойду кэлэн кыттар этэ. Мин онно хаҥа бастакы кыттар был кэргэним кытта бар сылдьыппыт. Кэргэним Ранчикан выпускнига буолан кини баран биһиэхэ көмөлөспүтэ. Били мастырыысталар үлэлэрин сыанаҕа тахсан көрдөрбүттэрэ. Аһаа, мин онно оруобуна буолбун бириэминэ сылдьыбытым. Ол онно мин хас икки үлэни түүннэн икки улахан үлэни илдьэн көрдөрбүтүм. Биһирэм биһирэми ылбытым, астыммытым, дуоһуйбутум, ол кэнтэ үлэм эссе күүһүрэн, эссе элбэҕи оҥорорго кэлэн. Үлэниити баттыны, тохтоон Кырса. Кырса сон, аха, уонна маҕан дьиэ табатынан унтуулаах этэ, кырса үтүлүктээх этэ. Бэргэһэтэ миэн нукже уонна туох биир үлэм туох тугут тириититтэн. Эмиэ оннук жена борсон, атах таҥастаах бэргэһэлээх. Дьокуускайга миэстэ буолбаха улахан аҕара туохха обычный выставка курдукка сылдьааччыбыт. Гоголевтар бэйэлэрэ дьиэ кэргэнинэн дьарыктаахтар. Биһиги муоһунан, то билигин муос даҕаны аҕайах буолбутчу, илиһин онтон-мантан чөттө ыла сатыыбыт, була сатыыбыт, маһынан маска буоллубут. Бэйэм атаак оҕуруоннан дьарыктанабын. Элбэх маннык билиҥҥи кэтэр, түөскэ, төбөҕө кэтэр набордары оҥорон атылааччым. Уонна тугунан оҥоробут современный туохтарынан эмэ дьарыктана сылдьыбытым. Декупаж, полимерный глиналар, эпоксидный смолалар эмиэ барытынан сувенир оҥоро сатыыбыт. Араас сувенирбытын тугун этэй тугун элбэтэ сатыыбыт. Элбэх быыбар баар буоларын курдук. Уонна биһиэт тобу үлэбитин барытын бэйэбит же райоммут музейыгар туттаран иһэбит. Уонна ол таһынан хакастары да оҥорооччубут. Хакас элбэх ба киирэр эмискэ. Биир онну сүүстүү штука эми хакастыыллар тэрилтэлэр. Бу маннык сувенирный тохтары, кулоннары хакастааччылар. Аhaa, били дьон кэлэригэр хайылларыгар. А так онно ол таһынан биһиги эрдэ аһанан илэ дьарыктанааччыбыт. Били дьон кэлэрэ хүлүөттэргэ, ыһыахтарга эмэ семейно бараммыт ас астааччыбыт. Эрдэ, урут. Эскиз оҥорооччулар мин буолабын. Идейщиктара мин. Хата дьонум туох да диэбэттэр, араас сөбүлэһэн иһэллэр. Туоххар барытар кыттыахха диэтибинэҕин кыттан иһэллэр. Онон дьонум, оҕолорум, дьонум миигин поддержкалыыллар ити онтута олох үчүгэй. Семейно си конкурстарга ти республика кэннэрэ вместе с мамой диэҥҥэ обязательно кыттааччыбыт. Кэргэним эмиэ уолаттарын кытта сувенир оҥоруутугар ти ЖКХ-лар республика конкурстара эмиэ обязательно кыттар этэ. Призовой место обязательно ылааччыбыт. Ийэлэрэ, аҕалара, оҕолор бары көхтөөхтүк кэпсэтиигэ кытыннылар, санааларын үллэһиннилэр. Урут бэйэм туох спорт өттүгэр кыттааччыбын. Оттон билигин туох үлэбиттэн ол бокуйуох буоламмын уолаттарбын кытта игин араас мероприятия хайааччыбыт, кыттааччыбыт. Ити уол аҕа уол аҕа оҕотун кытта уол оҕону кытта били сибээстэри улааттын диэн мин арба даҕаны туохтаахпын проектаахпын сөп үлэбэр воспитание будущих Уран Хосунов молодой семье диэн. Аха, ол онтубут 2017 сылтан үлэлиир сыл аайы күрэх ыытабыт. Биһи тэрилтэбитигэр ити оҕону эбии үөрэхтээһиҥҥэ охвата улахан. Онно обязательно эдэр аҕа уолун уол оҕотун кытта күрэхтэһиигэ биһи бэйэбит күрэхтэһии оҥоробут. Мастер-класстары тэрийэллэр уонна эбэҥкиискэ ити араас спортивнай оонньуулар иҥин ноор иин диэн спортивный футбол иин диэҥҥэ оннук уопсайынан туохтаахпыт проектаахпыт диэххэ сөп. Ото син дьэ хайыах курдуктар. Обычно урут конкурс буолла даҕаны ийэ ийэ оҕону кытта кыттар везде ди. А тут уже хин аҕалар туох буолбуттар эбит со временем просто уларыйаллар эбит онон кыттааччыбыт элбээн ылаай элбээн элбээн иһэр. Мин аатым Дамир диэмим. Мин спорт өртүтүгэр элбэх көрүҥҥэ кыттааччыбытым. Бу футболга биэстэ кыттыбытым. Аммаҕа, иккитэ Дьокуускайга. Уонна бу мас көрүнүн көрөммүн билэстим. Уонна ити күрэхтээх бараары дьаабын Ньурбаҕа. Онус класска үөрэнэ дьамаҕа. Оскуола кэнниттэн мин Сварщик үлэтин көрө дьон бонус класс кэнниттэн үөрэнэн бүтэн бараммын үөрэнэ бараары гынаммын Дьокуускайга. Мин аатым Саша, 14 саастаахпын, ахсыс кылааска үөрэнээдьэм. Спорка легкая атлетика сылдьар сылдьабын. Биирдэ куоракка кытта барбытым легкийга ахсыс кылааска үөрэнээдьэм. Школаны бүтэрдэххинэ ханна киирэҕиний, тугу бүтэрэҕиний? Билбэппин. Толкуйдуу сылдьабын диэн. Толкуйдуу дьа. Эбэҥки норуотун бары кэпсээнигэр, үһүйээнигэр дьиэ кэргэн ийэтэ, эбээтэ дьиэ иһинээҕи үлэни барытын толороро, оҥороро кэрэхсэнэр. Ол курдук унньуктаах уһун кыһыҥҥа оҕолорун кытта бэйэлэрэ хаалаллара. Эр дьон табаларын көрөллөрө, бултуу, балыктыы бараллара. Ийэлэр, эбээлэр илиилэрин сылааһынан угуттаан, бүөбэйдээн оҕолорун көрөллөрө, астарын бэлэмнииллэрэ. Дьыл кэмигэр барытыгар сөп түбэһэр таҥаһы араастаан дьэрэкээннээн тигэллэрэ, көһүү түбүгэ эмиэ кинилэр санныларыгар сүктэриллэрэ. Ити этиллибити барытын Татьяна Викторовна төрөппүттэриттэн, чугас дьонуттан үөрэнэн, күн бүгүнүгэр диэри тутуһар. Кэргэним аҕата Гоголев Геннадий Карлович сүрдээх үчүгэй аҕа уонна эһээ этэ. Кини спорт. өттүн улаханнык көбүлээччи, волейболга дэлби кыттааччы, волейболист буолааччы, билигин да ханыыллар ол волейболун. Уонна бэйэтэ кыдьыр саһагар бильярдынан дьарыктанар буолбута. Кини хомойуох иһин суох буолбута иһин 5 сыл буолла, ону кини аатын үйэтитэн бэйэбит ыал ийэтин кытта туох бильярд кини аатынан тэрийэр буолбут сылайы. Ол онно сыл аайы тэрийэрбитэр билигин бу сылга даже Хаскалаахтан кэлэн кыттаартылар удачныйтан игин даах улахан таһымнаах буолла. Прииһин бастакы миэстэнэн семьябыт бу ийэтэ буоламмыт хайыбыт бастакы миэстэни прииһин биһи олохтуубут. Иккис прииһи бииргэ үөрэммит одноклассниктара уонна үһүс нэһилиэкпит. Аха. Ол онно хылаайчы оҥоробут обязательно. Бэйэм отто дьиэ иһигэр хоҕотох чүөчэ буоламмын иһин туох көмө бөҕөлөөхпүн. Аха. Аҕабыт бэйэтэ биһиэнэ сутканна үлэлиир. Биир сутка олох буоллатто олох сылайбаппын, көмөлөһөр дьоннордоохпун, дьиэ иһинээҕи таһынааҕы үлэни олох эттэрбэккэ хараас оҥорор оҥороллор. Конечно, аһыырбыт элбэх, баччалаах улахан элбэх дьээдьэн өттө аһатарга эмиэ ийэҕэ эмиэ күүс-көмө наада дии, ылайымыахпын наада, үлэлээн кэллим да састыырга диэн темаҕа. Уонна отто былааммыт элбэх бо, элбэх, спорт өттөр уолаттарбыт да былааннара элбэх, бэйэбит да элбэх. Уонна эбэҥки норуота эбэҥки буоламмыт биһиги бэйэбит былырыыҥҥыттан туруммуппут аҕабытын кытта эбэҥкибит тылын сөргүтэн үөрэтиэххэ диэбит иһиттэн хаалыахха диэн буолбута. Элиэн биһиги эбэҥкили астары иҥин астыһатыбыт, семейный туохтаахпыт, проектаахпыт эбэҥкийские блюда диэн электронная книга. Аха, онтубутун өссө сайыннаран иһиэхтээхпит сылайы. Отто уонна эбэҥки туохтаах күрэхтэргэ кытта сатыыбыт. Аха, улахан акцияларга эмэ бэйэбит эмэ көмө буола сатыыбыт. Ити суоҕа бэйэбит табаарыстарбытыгар, биир дойдулаахтарбытыгар ити араас туохтары, омулеттары оҥорон ыыта сатыыбыт. Кылаайы бидде обязательно ыыта сатыыбыт, продуктанан да көмөлөһөбүт. Элбэх күрэхтэһиилэргэ ити кыттынныбыт диэн хаста да эттим, но ити бэйэбит култуурабытын көрдөрө сатааммыт биһи республиканскай, международный, всероссийскайга ити күрэх эмиэ күрэхтэһиигэ кыттыыппыт. Уолаттарым, например, Эвенкийскай открыткалары оҥорон, электронно оҥорон кыттыыппыт. Онно бастакы миэстэ бар. Всероссийскайга. Уонна кылгас хоһо да буоллар, но эбэҥкилии хоһооннору устаммыт, дьиэбит иһэр устаммыт күрэхтэһиилэргэ эмэ ыытабыт, ыыппыппыт, онтубутар эмэ дипломнаахпыт. Уопсайынан отто семьябыт биһиэнэ активный буоллун диэн, активный позициялаах буоллун диэн биһи олох ис-истэн бэйэбит кэпсэтэн, үөрэтэн үлэлэһэ сатыыбыт. Аһаа, уолаттарбыт киэҥ эйгэҕэ бардахтарын даҕаны онтуктарын умнубаттарын курдук. Былааммыт элбэх, уолум улахан уолум сварщик диэтэ даҕаны мин биир кыратык повар иин өттүтүгэр иин охтуох курдукпун. Аһаа, повар ас өттүтүгэр эмиэ үчүгэйдик ас астыыр эдигинэ. То уопсайынан былааммыт элбэх. Киэҥ-куоҥ, онтубутун барытын отто толоро сатыахтаахпыт. Дьаһаныбыт. Өлөөн улууһун Гоголевтар диэн биир иллээх дьиэ кэргэнин туһунан кылгастык кэпсээтибит. Ыал улахаттара оскуолаҕа үөрэнэллэр, кыралар Чипчикан оҕо уһуйаанын иитиллээччилэрэ. Биһиги устар бөлөхпүт онно тиийбитигэр улаханныын, кыралыын үөрэ көрсүбүттэрэ. Көхтөөх, көрдөөх кырачааннары көрөн киһи эрэ сүргэтэ көтөҕүллэр. Национальнай култуура куруһуогун салайар Анна Семеновна Николаева эбэҥки тылын үөрэҕин ыыта сылдьар кэмигэр түбэспиппит. Мен докуңакар? Менду! Миннигербек. Бигербис? Бигербис? Эбэҥкиргирби. Берко. Кагас. Туксаки. Ярамир. Бик тукса. Би туксаки туксакан, би элекес бейнекен, би сюнире тегечен, би иргиче дядя Раф. Топтоколло, Содасол, Яромир. Иргичи. Би иргичи иргичан, би думукен бенекен. Топтоколло, Содасол, Нила. Хомоты. Би хомоты хомотытан, би авгара бейнекен. Топтоколло, Содасол, Яромир. И... Экунтан. Туми. Тумерты! Уделле эбидесул лотто. Эрта. Эртаки. Сула. Сулаки. Хомоты. Содасол, Яромир. Экунтан. Ерги. Иргичи. Мама. Гудея. Авады тыргане ангане. Ненне. Неннени. Авады бега. Каган. Каган. Дарко. Кагаз. Каган. Берко. Кагаз. Кагаз. Содасол. Кагаз. Салгыы биһиги айар куттаах Кэнчээри оҕо сайдар киинин олоҕун кытта билистибит. Киин сэбиэдиссэйэ Алла Тарасовна Петрова. Бу уһуйаан оҕоҕо идэтийэн үрдүк таһымҥа тиийэ билиини биэрэрин истэн сөхтүбүт. Кинилэр ситиһиилэрэ өрөспүүбүлүкэ салгыы дойду таһымыгар тиийэ баран, араас уһуйууга аналлаах күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кыттан, кыайан кэлэллэр эбит. Ситиһии кэлэрин биир төрүөтэ Кэнчээри оҕо сайдар киинин кэлэктиибигэр идэлэрин толору баһылаабыт, туохха барытыгар көхтөөх дьаныардаах, сөбүлүүр үлэлэригэр бэриниилээх кэлэктиип үлэлиир эбит. Менду Бигергив Сардана Мартовна. Мин бу авторскай оонньуу оҥорбутум. Оонньуум аата Тасчакит Оранни диэн. Ол ата оҕолор табаһыттар үлэлэрин кытта билсиһэллэр уонна математическай өттүтүгэр хайдаллар оҕо оҕо тылын хаппааһын эмэ хайыннарар. Тере оҕолор билин онньоон көрдөрүөхтэрэ. Бу барыта таба уҥуоҕуттан оҥоһуллубут. Тере Арина көрдөрөрө. Так, угуй, переход вот. Ага, тере. Кай? Тунна. Кун, дюр, илон, тыкин, тунна. Бу манна оҕолор табаларын күөйэннэр, хараалга илдьэннэр барыларын хаайыахтаахтар. Хаамай бүтэһик түмүктүүр оонньуубут бу нори. Нори. Норига манна ким уһуннук түһэрбэккэ тутар эбит. Терэ Умундюр Илан. О Гарпанча. Гарпанча. Уһуннук тутта. Эп. Молодец, молодец. Мин билигин эһиэхэ бэйэм оҥорбут оонньуум туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Бу оонньуум аата уолаттар ааттарынан Бэргэн уонна Гарпанча диэн. Бу оонньуу эбэҥки норуотун оонньуутун кытта билиһиннэрэр сүрүн сыала уонна оҕолор оонньуу нөҥүө эбэҥки тылын биллиннэр диэн айан оҥорбутум. Оонньуум сэттэ түһүмэҕинэн барар. Бастаан оонньооччу оҕолор мантан уолаттары талаллар. Айтаал, Сандал, кимнээҕи талаҕытый? Хаҥарыматый? Кимий? Бу гарпанча. Бу? Оччоҕуна эн гарпанча буоллуҥ, эн бэркэн буоллуҥ. Билигин күрэхтэһиибитин хаҕалаан барабыт. Бастакы күрэхтэһиибит таба сүүрдүүтэ. Мин хамаандалаатахпына, эһиги табаҕытын сүүрдээриҥ. Уу-мун-дьуур илан. Кыймат, кыймат. Ким хотто? Иккиэн тэҥнэстигит да. Бу бастакы көрүҥэ бу буолар, һэ? Иккис көрүҥмүт буоллаҕына, маамыкта быраҕыы. Маамыктаннан табалары туталлар бытта. Мэрэ? Таба диэн оҕолор, эбэҥкилиэх ким диэн эбит? Орон. Кэрэ, табата тутуҥ эрэ. Үстэ быраҕаҕыт. Үстэ быраҕан баран таптаххытына, эһиги хотоҕут. Дьэ быраҕын. Биирдии буолла. Оп. Бэркэҥҥэ биир очко. Гарпанчаҕа очко суох. Эп. Бу хас биирдии көрүҥҥэ бастаабыт оҕо маннык очколан иһэр. Бу эйиэхэ биир очко. Гарпанчаҕа буоллаҕына биэрбэтибит. Үһүс оонньуубут. Сыал ытыыта. Мэрэ, кэр Оксанан ытыҥ эрэ. Иккилиитэ эрэ атаҕыт. Үчүгэйдик кыҥаан баран. Таппыт оҕо эмиэ фишкалар. Ок. Эбэҥкилэр сөбүлээн оонньуур оонньуулара эбэҥкийскэй футбол. Ону мээчик биирдии мээчиги биэрэбин уонна бу туох туохтар этэй? Эбэҥкини. Ааһа. Бу оҕолорго интэриэһинэй буоллун диэн манна колокольчик иилбит. Бу диэки чугас соҕустан тэбэҕит. Ок. Биир оч. Айталга киирбэттэ. Өссө биэрэбин. Бэркэҥҥэ суох да? Суох. Бу тугуй оҕолор? Бу? Ханна көрүһүй? Ханда. Өрүс диэн эбэҥкилии туох диэн этэй? Балык диэн олло, өрүс диэн би, бира оленек, гора диэн ка, чэ, хаҕалаатыбыт. Балыккытын туттаххытына эмиэ эбэҥкилии ааҕаҕыт, хэттэ хас балыгы туппуккутун. Молодец. Биир балык баар. Биирдии балыктаахтар. Уумун олло диэн. Уумун олло. Уумун олло. Дьуур олло. Дьуур олло. Икки буолла. Дьуур олло. Бу маны оонньуулларыгар бириэмэ биэрэбит, онно хас балыгы туталларынан. Биһиги биири бэлиэтии көрбүппүт диэн, Өлөөҥҥө баар оҕо уһуйааннарыгар кырачааннар национальнай таҥастарын таҥна сылдьаллара. Үөрэ-көтө өбүгэлэриттэн кэлбит оонньуулары көхтөөхтүк оонньууллар. Төрөөбүт дойдуларын таптыырга, киэн туттарга бэйэлэрин тылларынан саҥара, ыллыы, үҥкүүлүү үөрэнэллэр уонна оскуолаҕа бэлэмнэнэллэр. Онон утум салҕанарыгар улахан олук ууруллубут эбит диэн бигэ эрэллээх төнүннүбүт.